espero que nazca de ti buscar la paz y que algún día se dé esta unión que tanto te dije que soñaba con nuestras compañeras de dolor. Muchos me critican y se burlan de mí por ser tu amiga, cuando no saben lo que hemos sufrido juntas. Y muchos también me critican ahora diciendo que soy una mala amiga contigo, porque no te defiendo como antes. Pero somos adultos y cada quien debe defenderse, asumir y reparar sus propios actos. Y por eso, como persona, yo estoy tranquila. Siempre fui honesta, siempre dije la verdad, asumí mis responsabilidades y traté de cuidarte en los momentos más duros de tu vida. Es por eso que tengo la conciencia tranquila como amiga, y a pesar de que no conozco el futuro ni lo que vas a pasar, pase lo que pase, siempre te voy a tener cariño, y queda en mi corazón la esperanza de verte en paz algún día, de que salgas de la realidad que él construyó para separarnos a todas. Te felicito por la linda madre que eres y la exitosa artista que nació de ti después de esta tormenta. Pero deseo de corazón que algún día dejemos toda esta guerra atrás, y seas tú quien busque reparar las vidas de las adolescentes que solo querían un poco de tu cariño como tu fans ahora, y terminaron en una pesadilla a tu lado por este psicópata. Siempre habrá un cariño de mi parte hacia ti, pase lo que pase. Que Dios te bendiga, Glo.